Iya, tuh. Lima. Enam. Pelanggaran, pelanggaran. Tiga, empat, lima, enam, baik. Tujuh. Out, out, out. Eh, ayo, ayo. Siapa yang Dia passing, dia passing dulu baru kena. Erwin, Erwin. Ya, saya dulu passing. Erwin masuk. Dari mana saya? Kena dulu sana, dia Erwin. Tidak, Bang. Bang. Kena dia. Oke. Awas, jarak. Bagus. Jaga kiper. Awas. Awas. Baik. Awas. Awas. Oh.